Kuntilanak. Kuntian. Apa? Kunti. Kuntilanak. Kunti. Kuntilanak yang di mana tuh? Kunti. Iya, yang di mana? Pompa. Di mana? Pompa. Kompak. Oh, ini lain lagi. Pompa. Lain lagi nih kompak. Iya. Bukan Punya. bukan yang tadi ya. Ampun. Ampun sama siapa? Mau pulang ya? Iya, tapi jangan ganggu ya. Iya. Kalau ganggu apa jaminannya? Enggak yang. Enggak ganggu. Lihat dulu nih siapa nih. Nih. Enggak ganggu Nih. ya. Nih. Sebut siapa? Sebut. Siapa? Siapa ini? Siapa sebut? Ya siapa? Jangan tahu. Katanya ngeganggu, tapi kamu ketawa. Kamu ketawa. Ampun dulu. Nggak mau. Jangan pulang, ampun dulu. Ampun dulu. Ampun dulu. Jangan pulang. Ampun. Mau ampun nggak? Ampun, coba sebut. Ampun. Disebut. Ampun yang. Eyang apa? Eyang apa? Prabu apa? Prabu Siliwangi. Takut nggak, Mak? Iya. Takut semua makhluk pada takut di sini. Iya. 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 Jangan ganggu kalau takut ya. Iya. Mau masuk lagi nggak? Mau masuk lagi nggak? Enggak. Hah? Enggak. Kalau mau masuk, apa jaminannya? Enggak ya. Kalau mau masuk, apa jaminannya? Ya, enggak masuk. Bener ya? Awas, kalau sekali lagi masuk, yang ikat ya mau nggak? Ya. Ya, yang ikat ya? Oke.